Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. ИншаАллахӀ, Делан пурбанца вай 21-чу маехь, 2022-чу шарахь, вай Ниццера центрехь, Плас Массена олуш йолчу меттехь, вай манифестаци ян лерина ду. ТӀаккха кхечу правозащитный организацешка вай дӀакхойкху цига, цигахь дакъалацар дехар а деш. ТӀаккха вай Amnesty International, цаьрга а дехар дина вай, вай цигахь дакъалацар. ТӀаккха хьалхара вай цигахь дакъалоцуш и бахьана, и манифестацияра бахьана хӀун ду аьлча, вай Амина Гериханова ю хьалхара вай билгалъяьккхина, амма и цунна цхьаьна аьлла еш яц вай и манифестаци, и митинг а, и пикет а. Вай кхузара экстрадировать вина дӀавелла волуш волу Гадаев Мухьаммад, тӀаккха цигара кхин а вай экстрадировать вина дӀавелла волуш волу Муслим Садуев, Страсбургера дӀавелла Садуев Муслим, иштта вай дӀабелларш кхузара дӀабала хьийзош болуш болу, царех Румынера дӀаяла хьийзош йолу Гериханова Амина, иштта массо а кхиберш вай дага а лоцуш, цаьрга хӀокху кхузахь йолуш йолу правозащитный организацеш вай цхьаьна болх бина кхузара Ӏедалшка дехар деш, и нах дӀа ца балар дехар деш, тӀаккха и дӀабеллачеран церан гӀуллакх а тиша хиларца а билгалдоккхуш, иштта вай дехар деш ду вай, вайн халкъе цига дӀагуллар цу дийнахь, шайн депортировать, экстрадировать ван хьийзош болуш шайн гергара цхьаъ велахь чохь волуш, тхоьга хаийтар, церан фамилеш, цӀераш хьаялар, эза меттехь а дакъалацар а, массо а цигахь шуьга цига дӀадахкар дехар ду-кх шуьга. Дела реза хуьлийла кху тӀехь гӀо мел деш болчарна а, гӀо мел ден болчарна а. АллахӀ Дала вай йижарий а, вежарий а сиха паргӀат бохийла-кх. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар а. Ассаламу Ӏалайкум.